que hay, corillo, corillo. Hoy le estuvimos metiendo mano al azul de un liqueo en el tanque. Muchos de ustedes que tienen niños, me imagino que les ha pasado el liqueíto de la junta del canister de la bomba. Compré la junta y se la montamos. Vamos a ver, estoy en eso, en probarlo. Lo próximo de esto es cambiar el caracol caliente de la turbina del Elin. Que los otros días vendí una turbina. El cuento largo corto fue que me dio con chequear el caracol de la turbina, está estillado. Por suerte yo tenía uno ahí que es nuevo. Conseguí los tornillos nuevos, todo nuevo, y eso es lo próximo.